Pamiarsa, indik pemilihan kepala daerah Pilkada Badung, Komisi Pemilihan Umum KPU Badung pinaka penyelenggara sampun mastikayang pamargin puniki sida mamargi antar. Parindikan punika kabaosang olih Ketua KPU Badung, I Wayan Semara Cipta, ring Desa Dalung, Kecamatan Kuta Utara. Silih sinunggil pangupaya antuk nabdabin pamargin pilkada, KPU Badung sampun nglaksanayang makudang program, luiri ngresmiang Rumah Pintar Pemilu, RPP, antuk nyokong semangat pemilih disabilitas. Tiosan punika, panyarengan antuk MoU pojok baca pemilu kalaksanayang ring tigang sekolah, inggih punika SMK Pariwisata Dalung, SMK PGRI 2 Badung, miwah SLB Negeri 1 Badung, antuk ngamargiang sosialisasi majeng pemilih disabilitas. Tiosan punika, dane sampun mupulang makudang program ring wewidangan Pemkab Badung. Tetujonnyane wantah antuk ngamargiang sosialisasi pilkada serentak, sane pacang kamargiang ring tanggal 23 September 2020 sane jagi rauh. Dari pencermatan yang ada, kami melakukan sosialisasi-sosialisasi tahapan kepada stakeholder terkait. Jadi kemarin keliling di kecamatan-kecamatan, di Kecamatan Mengwi sudah kita lakukan, Petang, Abiansemal, termasuk berkaitan dengan pemutakhiran data pemilih. Jadi sudah kita lakukan juga. Nah, ini dalam rangka menyongsong pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Badung, kita juga akan melaksanakan gebyar sosialisasi dengan memanfaatkan momentum Hari HAM, Hari Hak Asasi Manusia, yang jatuh nanti pada tanggal 10 Desember 2019. Jadi tanggal 10 Desember kita akan lakukan gebyar sosialisasi terhadap tahapan pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Badung yang dilaksanakan per tanggal 23 September 2020. Nah, tentu capaian ini menelisik dari hasil pemilu 2019. Kemarin capaian tingkat partisipasi kami mencapai 87,22%. Nah, tentu ini angka yang sangat bagus kalau kita kemudian menelisik tingkat partisipasi pemilih untuk tingkat pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Badung dari tahun ke tahun, dari tahun 2005, 2010, dan 2015 yang cenderung trennya menurun. Nah, ingin kami capai target bahwa paling tidak nanti pada saat pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Badung 2020, capaian tingkat partisipasi pemilihnya minimal mencapai angka 85%. Indik anggaran Pilkada Badung, kayun nureksain kantos 21,2 miliar rupiah. Ring pamargin tahap pertama, anggaran kantos 1 miliar rupiah. Ring tahap kedua karencanayang ring bulan Februari 2020 sane akéhnyané 22 miliar rupiah, taler ring Agustus 6,2 miliar rupiah. Dané taler nyobiahang, anggaran saking pemerintah kanggén antuk nyokong pamargin samian tahapan persiapan, sosialisasi, pemuktahiran data pemilih, pembentukan badan ADHOC, pencalonan, kampanye, miwah rekapitulasi kantos penetapan paslon terpilih miwah laporan evaluasi. Saha ring alokasi dana pinih ageng antuk honorarium penyelenggaraan badan ADHOC, luiri ring PPK tingkat kecamatan, PPS ring tingkat desa, kelurahan miwah KPPS. Media gathering puniki taler karauhin olih Komisioner KPU Badung, I Gusti Ketut Gede Yusa Arsana Putra, Nur Sudik, I Wayan Artana Dana, miwah Ni Luh Nesya Padma Gandhi. Indrawan, Bali TV.